Killa Pitra Moyal Luhajima bai Baba Goria Mission Jamatia hodani bwkhaktwi tini Swachh Bharat Abhiyan khlaikha Killa hatio. Killa hatio sap sutra khailaikha tei Killa sakham nogo bo thangwi sak hamya wngwi tongnairokno chamung baklaikha tei twirok baklaikha. Bwskang phainai 30 June ni salmario Silver Jubilee wngnani thangwi tongo. Killa Pitra Moyal Jamatia hoda bai kopokjak joto hoda moyalrokno lukurokno kok kwcharlaikha. Nainai baidi chini mangpili o. Tini 14 June, Robibar, 2026, chini Pitra Moyalni uddoge Killa Bazaro tini chwng Swachh Bharat Abhiyan khailaikha. Boni nahormung wngkha bwskang 30 tarik. Aphuru phainai. Boni upolokhe kona kona joto moyalo no moi khe chwng khailai tongo, chini Pitra moyalo bo tini Killa Bazaro chwng khailaikha. Sudu Killa Bazar ya, chwng chini Goria Kaite School Academy, chini Jamatia hoda bai chalokjak, teibo chini aro hospital, chini moyal office, chini Shiv Mondir tongo, oro haino chwng tini hakhe no khailai, saphai rok khai phailaikha. Tei tabok paithak mani chwng joto khailaikha, baksa thangbaikha, baksa tongkho, chwng tiffin rok kisa khailaikha. Hakhe chwng jotono no ahban khaio je bwskangni o 30 tarikni program o bo chwng haino khatong khajak khe chini Goria hathai o. Aro hwnkhe joto bepok chini nograi rok kotor kotor phaibainai, chini resource person rok phainai, chini aro Jamatia hodani khe chwng ex CM bo man somman gwnang chini Jamatia no bibhinno khetre o resource person hisabe research khai tongnai rok, borok bo haino o dino phainai, satro satri rok bo phainai, hakhe no chwng hohom dodom khe palai lainai, oro bo haino chwng jotono tini hai khe khatong khajak khe thanglaimani bagwi ang jotono Pitra Moyalni Baba Goria Mission ni president koijak. Chwng oro dui bhag khai nalaikha, kaisa Kainta school o, hwnkhe oro Kainta jora, hwnkhe yang Kolongkai, Onglak, tei Kami Kwtal, yang koyekta yang je yang ni amchai ni, Kainta school ni je amchai yang ni hwnkhe khailakha, hwnkhe oro hwnkhe no Raikhalwng simi chengwi, twi baglai simi chengwi, yang Kaipeng bwlai. 29 ta bisingo. Chwng hospital o chini borom gwnang Pachai sir ni netritwe thangwi oro hospital o je rugi tongnai khorokbrwi tongo, tei boni bad baki mwrwknai tongo, tei outdoor hai khe tini aro outdoor kwrwi phano emergency khe jara bibhinno karone swi rok bai baksa warjak bai kha, bibhinno rugi rok akorok sogo, borok no bo haino chwng je chuktwi distribution phol phokra khailaikha. Chwng mo hai 15 August tei 26 January o chwng every year chwng je chuktwi chwng khailaino tongo, tobe Silver Jubilee hisabe 25 bosor pore chwng ba bole taklai no first. Hwnkhe boni pore chwng Diamond Jubilee ba bibhinno Jubilee phai phuru aphuru aphuru khaijaknai. Hwnkhe chini BJM ni. Tai chwng 100 bosor chini Pitra Moyal wngphuru bo hakhe no chwng program khai, rally rok khai. Chwng bwskango rally de khaimani Moyal ni khe bike rally le khai. Khaina khai bo to chwng Swachh Abhiyan to borok. Bazaro, karon chwng bazar chalok tongnai ba. Belai khe hambai. Tini 14 Jamatia Somaj bai rwng swrwngno tisamani Baba Goria Mission. Tak bwskang chwngno 325 bosor purti wngnai, bono rigwi nai chwng moyal moyalo Silver Jubilee, saf sutra tei Swachh Bharat no twiwi chwng bazar, school tei chini hospital, a jaga rok o phol rok baklaikha chamung rok, hwnkhe tini chwng jotono chini bazar o bo chwng tak Swachh Bharat cholwi tongo, school o bo cholwi tongo, hwnkhe tak chwng oro kisu songkhok borok borok phailaiha chini killa ni sak hamno o. Borok bai bo chwng kaham khe phol chamung yaphalaikha. Chwng oroni o khorok bwrwi char jona rugino chwng makha, char jona no rokha, tei bad baki oro jara patient mwrwknai borokno sano chwng chamung kisa bagwi rwkha. Borok motamuti normal rugi, diabetes rugi to tongo, baksa swi warjakma rok tongo, baksa ba lungwi lung kosom phaimani tongo, bo hai rok ta. Omo no puila chini Jamatia Somaj ni wngwi Baba Goria Mission ni Silver Jubilee no twiwi omo first, omoni pore o chwng bwskango bo khainai. Ba emni tei chini moyal ni torof theke hwnkhe, chini Pitra moyal ni torof theke hwnkhe chwng 15 August o bo chwng chamung bagjagwi tongo. Tini no omo Silver Jubilee ni puila. Bisi brum no chwng khai thang sinai. Borok chwngno belai kaham khe sohojogita khaina, borok rugi rok phunukha, sakha, chwng borokno loge twiwi no chwng chamung rok baglaikha ta. Oro chini 29 ta parani luku chaudhary tongo, hwnkhe tai chini Pitra Moyal ni Baba Goria Mission ni president rok tongo, tei bo advisor tongo, vice president tongo. Chwng oro 29 ta kamini bagwi wngkha. Ani sinimung hwnkhe Surjo Kumar Jamatia, Pitra Moyal ni panchayat. Ani bumung Doctor Bithika Tripura, oroni second medical officer. Onek to kaham oroni obo borok 15 August rogo phaio, tini borok Silver Jubilee ni upolokhe phai jotono no baglaikha chamung nwngmung. Omo onek kaham step ang mone khaio. Ar borok onek mane tabuk patient at present khe char jon. Haiphano borok obo bo patient nainai attendant rokno bo bagkha, chini staff rokno bo bagkha, nurse rokno jotono rwkha. Borok onek khusi. He, borok stable, stable, stable patient no. Hambai. Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai, norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti lerya karwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimayarok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayo kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok jekunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.